ကတ္တကတုတ်အဖြစ်မတန်တင်ထားတာကစကြရအောင်။တောဒီမြူဇီရုံအကြောင်းမှာသရဉ်သုံးစင်ဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့အဖြစ်တစ်ခုအနေနဲ့မတန်တင်ထားတာ။မြတ်စွာဘုရားဟာတောဒီမြူဇီရုံအကြောင်းသရဉ်သုံးနေတဲ့အချိန်တဏှိသောအခါမှာ ရဟန်းတော်တွေကိုနိဗ္ဗာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားဒေသနာတော်ကိုဟောကြားရှင်းလင်းပြသနေတာဖြစ်တယ်။နိဗ္ဗာန်ပဋိသင်္ယုတ္တရဓမ္မိယကထာယဆိုတခါတခါမြတ်စွာဘုရားနိဗ္ဗာန်အကြောင်းကိုရှင်းပြတာရှိတယ်။အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောပြောတဲ့တရားတွေနိဗ္ဗာန်ပဋိသင်္ယုတ္တဒေသနာဆိုတာ ဣတိယပါဠိတော်မှာဒီသုတ်တိပါရှိတယ်။ပုဒံပါဠိတော်မှာလည်းဒီသုတ်တိပါရှိတယ်။နိဗ္ဗာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားဓမ္မတွေကိုဟောကြားပေးနေတာ။အဲ့ဒါလိုဟောနေတဲ့အချိန်မှာတရားနာနေကြတဲ့ယဟန်တော်များဟာလည်းပဲ လူလူချင်းချင်းစိတ်အားကုန်စိုက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတာကိုနားစိုက်ပြီးအာယူနေကြတာဖြစ်တယ်။အဲ့လိုတရားပွဲကြီးမှာခက်ခဲနေနေလာတဲ့နိဗ္ဗာန်အကြောင်းကိုရှင်းလင်းဟောကြားနေတော့မန္တကြီးကဖះပါလုံနေတယ်ဆိုတာကြည့်လိုက်တော့တရားဟောနေတာတွေ့ရတယ်။ တရားဟောနေတာကိုတရားနာမယ်လို့စိတ်ကူးတာမဟုတ်ပဲနဲ့ဘာသွားလို့မလဲဆိုရင်ရဟန်းဂေါရမဟာရဟန်းတွေကိုနိဗ္ဗာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားတွေဟောနေတယ်။ငါသွားပြီးအနှောက်အယှက်ပေးလိုက်အောင်မယ်သူစိတ်ကအဲ့လိုအနှောက်အယှက်ပေးဖို့ပဲသူကစဉ်းစားတယ်။အကယ်၍ရဟန်းဂေါရမတရားတွေကိုနာရတဲ့အခါမှာ ရှမ်းတော်ရီအကျွတ်တရားရပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုသွားလိမ့်မယ်။ဒါကြောင့်မို့သူတို့ကငါအနှောက်အယှက်ပေးမယ်လို့ဆိုပြီးတရားပွဲဘက်ကိုလယ်သမားအသင်တန်တန်ဖန်ဆင်းပြီးတော့ထွန်းတို့ကြီးကိုပခုံးပေါ်ထမ်းရှေ့တဲ့တရားတန်ကြီး လက်ကကင်ပြီးတော့သဘင်ကဖိုးရွဖာရဖိုးရွဖာရသဘင်ဖာရချထားတယ်ပေါ့။သဘင်ဖာရချထားတာဟိုလှက်လက်ပပမဟုတ်ပဲနဲ့ရှေ့ကသဘင်ကနောက်ပို့နောက်ကသဘင်ကရှေ့ပို့ညာဘက်ကသဘင်ကိုဘယ်ဘက်ပို့ဘယ်ဘက်ကသဘင်ကညာဘက်ရောက်နေ။အဲ့လိုကိုယ်ယူကရ စပင်ဖိုးရဖာရလုတ်ပြီးတော့ပိုက်ဆံတေရောခြိနဲ့ရက်ထားတဲ့အဝုတ်ကိုဝုတ်တယ်။အဝုတ်ဝုတ်ပြီးတော့ခြေထောက်မှာလည်းပဲလယ်သမားအသင်တန်းရှင်နေပေးနေတဲ့ခြေထောက်နဲ့မြတ်စွာဘုရားတရားဟောနေတဲ့စီရောက်လာတယ်။ ရောက်လာပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုမေးတယ်အပိသမဏပရိပတ်တိအတ္တတာလေသမားကြီးပေါ်လေဖះကတန်ဃာတွေတရားဟောနေတဲ့အချိန်မှာအရှင်ဘုရားနဲ့နွားတွေမတွေ့လိုက်ဘူးလားလို့လာမေးနော်နွားတွေမတွေ့လိုက်ဘူးလားသူနွားပြောက်လို့လိုက်ရှာနေတဲ့ပုံစံနဲ့နွားတွေမတွေ့လိုက်ဘူးလားလို့ဆိုမြတ်စွာဘုရားက
Kimbana babima de blibade hi. Hè, say you want to see the manna. Men a balu noala shani arale. Noari ne balu bole lusa. Tu yong song la ra dido. Manna mandido. Noane manna ne pasa lule lu. Yola de kajaro. Tu ye de yutuka bodoreka. Pasa shout donso. A shinyan, yes, surale, chano bine. Yes, he dema mean at Saint Ioni, surale, chano bine. A Saint Ione, yes, in a so no. Chibola, a sago in your say do. To sago in your say net, drape lare. Pandaru, daddy had chano bine, chano ne dema, was she. Now, how let chano bine. So, Lura, yes, she may, say she may. Saku, when you mean this, say she may, yen this ain't an ioness, Saddam, who panda, she may, solution. But the web ship, she. The Rawari, my dee, chatty, she need, do like I'm learning, Mulu. Jane Wabi of your, no. Now she may, and then she may. Nana, then go jadi, say she may. I own it. Say, Ness, at the move, Pada, she may, so in it. Genola got my little food. Now, counsel, I let you know by now. And answer, I let you know by now. Now, count it, and answer, no dealer at this lady, Pada, he let you know by now. To do it, lay out, we'll let you know by now. Laya ma bola re yada o le chino pae ne. Laya ne yada song zi mi lu. Phi bola re di se du phanta ru si ne ne chino khawe phite. A thi dwi. Kaya vatara go le chino pae ne. A thi dwi ayuni go le chino pae ne. A thi dwi ayuni ne pata vi. Thi di se du phanta ru phi bola lu si ne. Chino pae ne. But when say she did, when say they might ten halade, I only see them. Eddie, I only could serve you beat up triple at it. But no, when you say the Padari, Daddy will let you know by them. So Lura, the Rawari might see the Yariha to know yet. Clout him, let him see the Lusulura or no. I don't see the. Eraria, general let him a city dredger. Go hey me, the Venacanoa Mokadi. Yes, he mabaresi, namabaresi, Nakoma baresi, Liama baresi. Go Gaya, mabaresi, this same machine. Pay do I be do like a low old lady. Erari, sinna de mia. Do you know you are Malona Mulu? Yes, of you, a look. Pureka, yes of ya. Eh, say you, my city, my net, hobby. Yes, he will have men by net, same will have men by net. Yes, in a sense, on no dealer, a second when you say to Padaro, men by net, ha. Now, do I mark up, yes, he let me see you, say I will let me see you, yes, he jumps in at a second when you say so, let me see you, Padar, let me see you. Eddie Niago, I got to my fifty. May any neario, may let them be babu. Solura, yes of ya, Piorella. Show the Nandi machine nea. Garua yaw, genera. And are you the Nandi machine as a neighbor? Neighbor yaw, the end of men let them be babu, Piora. Ero the Rawari Guru. Yes, in an alia gaya, manasura, she need a seedo. To a two by net hello, the matavido. To no shechen, I no shallu yar. Im, yes, in an alia gaya, sure. Should in any machine, neighbor yell davise. To be shallu sham, amdido. Machine. Be shallu sham, amdido. Erago, yes, of ya, biora. Eh, neighbor, sure. Yama
Yes, he lem siêu, na lem siêu, na con lem siêu, lay a lem siêu, go kaya lem siêu. These days are lem siêu. Yes, he nana lay a kaya ma timbola, send na na yada tea tree. I also are lem siêu. Eddie, what do you do? So no chimbola, say to Padarus are lem siêu. Era machine in the yango. Maybe look dominate. I get the tawa tata papi ma. Any machine in the yam, maybe lulu ya only. Now hore de ya, Navan Sura. Maybe your em, yes, see. Nana lea kaya lemshu, send that na yada di lemshu. You don't need to come on machine in the yam, she did treasure. Men let lama me ba ulu. Bandaji will be your beetle. ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာသူကပါပြောပြန်လဲဆိုရင်ရှံဝတန်တိမမယိတံရှေးဝတန်တိမမန္တိစာအထာစေတိမနောအထိနာမေတဝနာပောက်ခတိတရဝရိဟာပစ္စည်းဝတုကိုတာဟာငါဟာလို့ပြောလို့ရှိကြတယ် ပိုင်နေပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းငါပစ္စည်းလို့ပြောလို့ရှိကြတယ်ပစ္စည်းဝတ္ထုကိုလည်းငါဟာလို့ပြောတယ်အဲ့ဒီပစ္စည်းဝတ္ထုပိုင်ရှင်တွေကလည်းငါဟာလို့ပြောကြတယ်ဒီပစ္စည်းကငါဟာလို့ပြောတယ်ပစ္စည်းဝတ္ထုတွေကိုလည်းငါဟာလို့ပြောကြတယ်အဲ့ဒီလို့စိတ်ဓာတ်တွေရှိနေသေးသမျှနာမေတမနာမောက္ခတိ ကလေးကလွတ်မှာမဟုတ်ဘူးယဟန်လို့မြတ်စွာဘုရားကိုအဲ့လိုကျုံးဝပြောဆိုတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကဘာတုံ့ပြန်ပြောတော့ဆိုရံဝရန္တိနတ္တမရှံယေဝရန္တိနတ္တိအဟံမင်းထင်တယ်လို့မဟုတ်ဘူးပစ္စည်းဥစ္စာတွေကိုလည်းဒီပစ္စည်းတွေကငါဟာလို့လည်းမပြောဘူးတဲ့အေး ငါဟာလို့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲငါဆိုတာလည်းမရှိဘူးအဲ့တော့ငါမရှိလို့ငါဟာလည်းမရှိဘူးရှုတရားတန်တရားတွေကငါလည်းမဟုတ်ဘူးငါဟာလည်းမဟုတ်ဘူးလို့သူတွေကအဲ့လိုမြင်အောင်ချင်းဆောင်ထားတာဖြစ်လို့အေဝံပါပိမသာနာဟိနမေမက္ခံပိတက္ခတိ ငါတို့သွားတဲ့လမ်းကြောင်းကိုမင်းဘယ်နည်းနဲ့မှရှာတွေ့မှာမဟုတ်ဘူး။ဟောငါတို့မှာငါဟာလို့တော့တာမရှိဘူး။ငါလို့ပြောတာလည်းမရှိဘူး။ငါမရှိလို့ငါလည်းမရှိဘူး။ငါမရှိလို့ငါဆိုတာလည်းမရှိဘူး။မင်းဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ငါတို့သွားတဲ့လမ်းကိုသိမှလဲလို့။ပြောဆိုပြတော့ပြန်ပြောဆိုတဲ့အခါမှာမနက်ကြီးဟာ သူရဲ့ခြေပါတာခြေပါတဲ့စကားကိုကြားရတော့စိတ်ပြက်လက်ပြက်နဲ့သူ့ဆောင်ရွက်ချက်မအောင်မြင်လို့ထိုနေရာကနေထွက်ခွာသွားတယ်။ဒါကကတ္တကတုတ်တံမှာလေသမားဟန်ဆောင်ပြီးတော့ရသော်ဗျာကိုလာရောက်နှောက်ရှက်တဲ့အသင်္တရံတစ်ခုပဲ။နောက်တစ်ခါရိဇသုတ်မှာမှတ်တမ်းတင်ထားတာကတော့ ရသော်ဗျာဟာကောသရတိုင်းမှာသရင်သုံးတယ်အဲကောသရတိုင်းကြီးကမဒမကျဲတယ်တော့တာဝတိတို့ဘာလို့ဆိုတာဟိမွန်တာနဲ့မဒမနီးသွားတာရသော်ဗျာဖောရမူရကပိလဝတ္တုဘာလို့ဆိုတာကောသရတိုင်းနဲ့မှာပါတယ်ကောသရတိုင်းကတိသန်နယ်လေးကိုတော့တက္ကတိုင်းလို့ခေါ်ကြတာ အမှန်ကတော့ကောသရတိုင်းကြီးကကျဲတော့ကောသရတိုင်းနဲ့ပါတယ်အဲ့တက္ကတိုင်းဆိုလို့လူမျိုးတစ်မျိုးပိုင်ဆိုင်တဲ့နေပဲနေနဲ့သာတက္ကတိုင်းလို့ရှိတာတကယ်ကတော့အလုံးတိုင်းကြီးကခြုံပြီးတော့ခေါ်တဲ့ကမှာကောသရတိုင်းလို့ပဲခေါ်တယ်အဲ့တော့ဟိမွန်တာဒေတာထီအောင်ကောသရမင်းကြီးရဲ့နေပဲကစိုးမိုးထားတာဖြစ်တယ် ရဗျာဆိုဗျာက ကောသရတိုင်းထဲမှာခီးသွားရင်
Himonda đi đâu yao doare. Yao doa vi Himonda đi đâu ma shire. Dojao nde jao ma drin đâu nide kai pe. Tabare drin đâu nide. Yao soa vi a bari dwe a rung so. Eri kika. Minzu ya zari. Bidu bidari go ucho nide. Time vi ucho de minzu ya zari ha. Vì tu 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 của nấy sẽ bị đó, ôi chung nì ra hồ tuy ra đó. Vì tu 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 của nấy sẽ bị ôi chung nì ra đi hồ tuy ra đấy khả mà. Nhà sạp giá là sinh ra đấy. Tất cả nữ khó rê sản kà rì tùm. A hân à, a khá đi à, a xí nà, a xá bì à, a tó xá, a tó xá bì à, tà mì nà. Thế kết tế giá ní lăng này, tại vì của ổ chung nụ giá này mà là. Và khu ổ chung nụ ra đi gặp. Lưu đề của nấy sẽ đế. Bí xí đề của tây nế. Lưu đề của tí răng bí đế, tạp chất đế. Ở nay yu đế. Sự tố gà yáo xí đế. Thế rồi bây giờ này, tại vì ổ chung đế lưu đề ổ chung mù gặp. Ta chém xa chém, anh ấy yêu chém. Đó cả yếu sĩ chém xa ra đi nè. Ô châu đạt, đi án này ô châu đạt mà hô phú. Đủ đề của đô khá bê bí rõ ô châu đạt bê rõ. Nhân sọ bây giờ sinh ra đây. Ấy là lưu. Cô ra anh ta chém, ta mình bê chém. Cô ra anh ấy yêu chém. Từ đó anh ấy yêu ông lâu sĩ chém. Số yên. Sĩ chen, sô yên ông bíu lục chen sô ari, mà bà vệ nè. Thế kê tê yá nè, tạm vi ô chô mên lô lô, chân này mà lá lô. À má rô, sĩ thế mà lô sinh ra là bỏ nó. Nhá sô bia lô sinh ra lại đẻ chê mà. À mê râm nhá sô bia bà lô nì rê sô ra gô. À khuyên cháu nì rê, bà nà chì gà. Nhà sư bây giờ sinh ra trí khổ mũ của tí lây đàn này đẹp dạy nè. Nhà sư bây giờ đám bí rồi sâu đó ra. Ồ, yên hãng gồm mà gà. Mình lâu chân đi bí bó. Để giá thật phía, ô châu đẹp bí yên lâu chân này lưu, tui gà trúi bí rồi. Thế khá rèm nhà sư bây giờ đám sâu đó. Cả rô tu, cả rê tu bán đi bó gà hòa rê sá. Xem xa rồi, bây giờ lâu bà, tại vì ổ chục bà. Ta chém xa chén, anh ấy yêu chén, xây tố gà yếu xây chén thì mà bà vậy nè, đi ra tập xem mấy. Xem xa tại vì điều ổ chục xa mà. Xem xa tuy rồi, tại vì điều ổ chục xa mà, đi tu điều. Ở lúc mẹ xa bây giờ tuy bì ra nè, tập giải nè tu gà. Nhà sư bây giờ nào đấy mà cha là ông nguyện béo lại đó. Ở đây chỉ mà nhà sư bây giờ cái bản là mi tôn ba bi ma bát đệ thi, giám an tôn yêu vô đệ thi. Ngã cụ đại bi, ông chúc bà lục nguyện béo ya là ông bà lục bà cụ tuổi lục ngã cụ thì lục béo ở đó đấy. Sư rồi mình nói chuyện béo, sư bây giờ con nào sinh ra này làm hậu la đấy. Tại vì bây giờ đi cô, mình nít sẽ phê, mình nhìn bà mê, mà số gì gì phê. Tại anh đi lên này gì, mình ổ chú ya, phía này là lù, xin phía sinh ra này là một là hả đấy. Xin phía trời phía này mà rẻ đấy. Bà phía lù rông sổ, xin phía, ế đi bà lì bà gù chá chá nà nà, bà mê này này, bà thả là một là hả đấy. Đó là đá lê đi đi. Ê đi bà lì bà gù chá nà nà, bà mê này này, bà thả rõ. Xem bây giờ lưu trên này sổ xin. Hi mô đà đào nhi, thả thông lũng gù đào mà về. Xuy lưu. Xuy ếp xít, nà lũng tuyên lại lưu xin. Ây đào nhi à. Bì dà chào dà rì nè, đi sao thả rè đào nhi à, xuy đào nhi phía toàn này nè. Á lâu thì hông xem bây giờ xây cả xoan thế bà rè. Nhà sổ bây giờ tu hạ lưu xong. Ấy đi bà lì bà sửa ra, sàn đạo vi riêng, xây đạo vi mạng đạo lưu khó rệ.
phía trên này sao nó phèo lâu để lâu lâu vui ya xây ra chẳng khai mưu nè ở đi biển nhà số ra để ấy đi vào lấy vào cô sân này thì giờ bao nhiêu tháng rồi bao nhiêu địa hóa phải cái đi biển ta chào ta nè đi sau ta nè phía này là đào nhị cô đào hoa về suy đào luôn là lâu tuần lại được xin xây thế mà suy lúc biểu lại ta nè suy phía đó mà ở lâu thì sân này cô xí để là biểu rồi nó đào nhị thì đào luôn mà suy sau phía đó mà ở đây lúc suy đào luôn phía đó mà rồi ở lâu mà suy phía đó mà về đấy ai đó xem nhá ông chú trên nào đi suy đến người đi bê bì ông chú nuôi nhà bà bì nữa ở đây lúc miết sao giờ sao đó ở đây xem nhá ở sân này ta đi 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 à luôn tự vi đó xem nhá ta đi cô ông chú bà luôn biểu ra bà sau đó miết sao giờ cả tu ba trong biển biểu lại xem bà bệ đạt đạt tu hồn đạt đạt sa đa rupa đạt sa kỳ vô lo sa đa rupa đạt kỳ vô lo tuệ đạo hóa na la bệ cát đạt iti vi đoạt tâm an sri lưu ly ye lo ba sơ ra đệ suy đông đệ thông nè mà biểu nè đệ nè đông sơ lê mà lao phu đệ ở đây lưu ngụy chế đệ na bê bi ô cho lô lê mà ya u sơ đệ chao lưu ly ye lo ba ha ha bài sai mưa suy trong đất hoang lâu này mà lâu lâu thế vũ thế ấy đi suy trong mông nó trong số trong mà về đủ địa trên này hòa mông thế vũ thế tao vào đây lo ba sai mà tao mà chỉ thế ba bên đó đó tu hồn đó đó sa đa rupa ba đó kêu lo alo hòa đi hồn đó đâu nhỉ cháu đi mì đi thì cứ mà ba bên này suy đó đi này đi sau đó này đâu nhỉ đi lo đâu nhỉ nó trong trong mà về đủ địa ở đây mà lâu lâu vũ thế lưu ye lo ba ha mà đam mê chi mà đấy, ta cho mu iti vi đoạ tâm an sri, ta đi u ngã ti tha đấy, lưu ye lo ba sơ ra phải roma yết ti mà học vu, phải roma pi ra mà học vu, ta cho mu thế anh ấy như vậy chân đâu na cao nè lúc nhớ sao giờ đâu biết bao giờ, mà nè, anh khi khăn đó tâm u đó sa, mấy hi số sa bị bốc lên bí bộ nhi ye, đó, tâm ưu đà ye, lo ba chi để bố cô ye, thì tâu miêu bỏ đi, bí bộ nhi à lê về, lão già đi thế bi rồi từ lão này mà về, lão già bi nấu ra mà thế này rồi, lão già đi mà thế này rồi lùm siêu, thế thì mẹ còn lão mà về. Bí bộ nhi ngũ, lão già thẹp bê lụ. Bé đó mà sống ta nảy mũ đệ. Sĩ tìm nhạc con lão này mà vậy. Tâm ốc đó là gì à lê, biết đi cháu đi. Bố bò cha đây gì đi, à lưng bà lâu phải vui vui. Bên lê gì à, biết sáng là lê lùm xì vũ đệ. À bây giờ nè, lỗ nì ra về, hào nì ra về đệ. Ê là lưu về, lâu bà chí đệ bất cụ mà. Sự đau nhi đi thì đau mấy lần mà lau phu, nè đau mấy lần mà lau phu. Và lau phê bí xíu xa rì bê bê. Thì lưu yên lô ba hà, mà bí nảy mù đi. Thầy mẹ sắp dạ, lô ba yê tà bà hoa hù. Ú tì bí rô bió bia. Ê rì lù lô lù, mẹ yà ú sù rè chào. Lô ba gù chê khan bí rô. Lưu đi ngủ ngủ chết ra nà bê bì ô chô lù lè yà mẹ thèn lù lạ mẹ yà vù hù đẹp đà bì hạ. Bố bố bì rò lù chén lạ mạ bè phê đê. Ê rò mẹ sọ bì hạ gà. Thì lù lò bà tà rè chì tà rè chì ọ. Bì bò nhì rè mà lão giá thè tà lù mà lâu nè. Bên nè dì rè mà yì thắp xì tà lù mà lâu nè. Yò đô khà mà đà khì yà đò nì đà nà. Lâu cả lưu đi đâu khắp chết đá, cảm ơn ai hôn đi chọc chết đá về. Cảm ơn lúc sửa ra, cảm ơn sửa ra lưu chinh dây à, khu nà sửa ra à nông phuệ. Lưu chinh dây à con lưu, sức của lên nông phuệ thả ra lưu cảm ơn lúc khó ra.
Kama guna. Lu chen zia kao mi ro sai gu nong phue tha ra do jao. Sen da na ya da thi tui su rao kama gong lu kho re. Kama gong ayo ni. Ero loba ga mi po. Kama gong ayo ni ya lao za. Lao phe phi tiên phi tiên. Lao de lu phi nai mu re. Loba công đoàn là lũng sư vụ. Tại sao một lỗ cà mà trúc khai yếu ở đây mà thế nhá thì cảm công đi bộ mà tuyệt đá đấy lỗ bà chọn trúc khai yếu trả ra đấy. Cảm ý tu tu sanh tu kết thành nam mê ya. Trúc khai mà thế nhá ha cảm công ai ôn đi cho biết trả lỗ tỷ để bốc cụ điều hòa. Bé lù lù bị cảm công ai ôn đi bộ mà sinh nguyện giáo mu sinh này mà lấy đấy. Ubre vui đến đâu thì ngõ đi lo kì lo cả mà cảm công số này ubre đi áo chỉ lại mà soi, thế cái cô lưu đi nhịp tuệ ya, miêu ni ya, xuân nhung bà má về phía đây, nhung ai nhí đấy mà xem nó miêu má về, em đang chỉ mà đấy, nhung ai nhí đấy mà xem đi đó đấy, bao giờ bà con về phía phía nếu biết tu ra ra về, em cảm công số này nhiều ai nhỉ là về, tất cả đi ấy nếu biết giả thà nạp sẽ được, bởi vì mà yếu một chỗ này nhà vũ đấy, tận thế hóa sanh du uy ni ya uy ni ya ya tế khí, thay cho mu, ở đây nhà sĩ đệ bồ tát ya, thì cảm công ai ông đi ngủ, phải sa bù chú ra ya mẹ, cảm công ai ông đi bồ mà tuệ đà đấy, chân na ngủ về bây giờ mẹ, chân na ngủ phải xả bộ về chỗ đó, đàn na ngủ phi tiêm mu lòng ra thế bên này mới xem, bây giờ mà mình áo lụa xô đồ này, đó. Lúc trên lỗ bả, kiến đạo, bảo phải phi tiêm bị bị bây giờ mà bị mà không phù đấy. Đa giờ mu lúc trên lỗ bả cũng phải phải xả ra mấy, lúc trên lỗ bả chạy, lòng ra đi ngủ thế bên bộ, mà phi này mu xơ ra cô, tôi bảo mau nào lên luôn. Tôi trên này lâu rồi cũng bếp sao phụ vậy? Tôi nói con này ha, trên này chưa có ăn thâu này ra làm xin đề luôn. Nhớ sao vậy ạ? Tôi bảo quá cha cha, trong nhà bị đập béo lại để không à? Ô ngã cháu này, ngã béo là mang tí tòa bị sụp đi. Sai biệt là biệt này, thâu này mà về béo quậy tòa này đấy. Ta cả, ba bên đặt tàu mà đan điện thoại là sao lại được khủng bố? Ấy là mình nói này, nhà sư phụ này tuổi là ha, thì tu đến này mà đang nhà sư, chính là sẽ tuổi bị đại khổ. Nhà sư phụ này tuổi sâu na, nhà sư phụ lại nào nào sẽ đã chính là sẽ, ta mà đang điện thoại là người ta biểu ra, chính là sẽ bị đại, tu đó. Tâm bất hủ là tâm mà, suy não đắc hàm mà là vì não sẽ đau mà đan điểm giả thà đấy. Giả so với ha, tất cả đại, tỷ lệ vật lý số lượng miêu lý mà, tự nhiên đâu nề thái này chứ. Thì miêu rồi sa sa ba ba, tỷ lệ vật lý miêu số ra, mà đam sa ba đấy, nam mê đi bộ, thì đâu đam hà đã ba này. Còn là có ra đại này là tất cả đại số là gì? Ấy tất cả đại này nề đấy mà tỷ lao đi số là miêu đi. Ấy miêu đi mà đến đâu nề đấy chứ? Giả sao bây giờ đi biết đâu cả giờ hắn đi hả? Giả sao bây giờ này du lai ba bi? Mà làm cái gì vậy mà? Nu nu cha cha, cái mà thằng lão cũ chưa ra ăn thâu nề cha. À, bù ra viên chú sa át hồn đi chả ra tụi nó. Tụi nó yếu đi chá ha. Cô gái á nè, tế bò má, ưu đi thá ra mà hô bè nè. Cô gái á nè, tế bò má, nghe quay mù mê xì bè nè, nếu anh ngủ ưu đi ra xây nè, xóa ngủ chú sa át hồn đi chả ra hết đấy. Ấn lưu xóa ngủ chú sa át hồn đi ra ngủ, sử dụng mà xí rồi mà nó chỉ là
tui rè khà mà nâu xe phụ lâu xong là bà nè đi chê mà bà rô nâu xe trông xa bà nà ô dì ở đây về chỉ để bông na ở phố gì dòng sông là thì đi khá chắc đó miếu trong lúc đấy rồi bông na phố gì dòng sông là biết rồi tôi có mà lại sau bên ngô sáng chế chỉ này bông thâu thà đấy sẽ đi sáng chế lúc hà miếu này bông thâu thà đấy có mà sau đâu gì này bà đấy bông ở phố gì tôi vô thà là cả tin này gì ở vô cổ vô đề cả mà tin này ở cao nhẹ chỉ đạo bà bà này ở yêu khoa đó mà chỉ đạo địa chán đi ở đi chỉ đạo địa bà thà để tin này gì vô chỉ có chôn bi rồi ở đây người ta chỉ đi để khá là công công này phố gì đi xóa làm sao nó xin hú hê phiền đi ra một nó mò đây cả mà hú hê phiền đi tôi lấy thêm mà lấy về chỉ từ phán đoán này lâu thà đấy trong huy diệu cái là chỉ từ phán đoán số quỷ quỷ cao cao ở đó chỉ từ phán đoán số là tôi nói gì mà tôi nói gì này cái sau này trong huy miêu bộ tôi nói dân yêu sống là nè. Tôi nói dân yêu sống là vì đó. Ê trong huy dị cái bì. Phía mà nà bầu nà hạ phù dị nì nè dì hàn nì xì à hù tòa rè. Dì hàn nì đi á thâu nì nè xì hù tòa bì đó. Tôi gặp tàn chê chê nè bà bèo rộng sò. Đè hà rà bồn đô bà bì xì tà. Cô rô rô ở tầng nghề cha thi ra bê sở bí rô, ở phố dạ. Cô rô rô ở tầng nghề cha thi ra bê. Tư tư kà la kê ta. Cô rô rô ở dưới nữ nữ bíu bíu sá bên lý rì hẳn nét đông. Phật mạ ở dưới nét bíu sông đông. Nghe dưới rê ở dưới rì phía chả rê. Phật mạ ở dưới mà cảm gông ai yông đi bò mà ở bia ô ba mà lại xa về nè cô rồi chỉ hàng quân đi trả ra cô tôi là lưu ông xong là đây cả trả lưu gì ở đây cả rồi lưu nghe đi à lấy ra này bỏ phô gì để chỉ vì sự ấy bông ra miêu châu là ra xe bông nói gì lô lô ba lô lô là cô rồi lúc mà cảm công ai ôn em mà bia ô ba về nè đi trả ra thì về lý cả biểu biểu bà bà ni à mẹ yu li bè bông sáng đu bông đô mà nữ tư kê kà mì lưu bà yá rè khai cổ rô rù biểu biểu lì ni chà kà mô gông ai yu sây chạy khán giá chà sây chạy khán giá chà mà tàn lê tì kà hê đô à kà lì kà anu tà vây tò anu tà vây tà cổ rô rù hà lê tùy chà rè cảm công ai yêu ni lên tuy giá này nè cảm công ai yêu ni hữu sum chỉ bị đó nó mua mà giá mới hạ được lúc mình đi ra nè tôi bảo biết là đâu rồi giá này hả nghe chuyện nè tiếng anh của bị rồi đi ăn thâu nè đó nó mua được luôn thiên nhà nào luôn nhà chú cả nó mua được lưu ý cảm công đi đấy cao nè nát cả gặp cảm công đi được xa hắn đi ha, nghe nghe như thế nè, lưu quang ngạc thuê khóa bí đoài xa hắn vô chả ra ha. Nào khá mà cao nghe mộng tỏa bí đoài, nà thầm ý đi nè, chẳng chẳng tỏa tỏa đi chá vô lù. Đã khúc khít đạo mà, đã chú yu xa lại xe lì. Cao nghe mộng yáo yên, nà thầm ý đi nè, xô ra bí đoài xe lì. Ở đi bộ yếu đó lưu xin thảo ra biểu sản ám mê chăn là dục hạ rì nè khăn ra hạ rì lưu trí chú bà ta đi hạ rì hạ lưu hò ra rì xì rì bộ có nghe bộ đẹp bí rồi chăn là dục hạ rì lưu rì ế mẹ mà lê bê lưu nghe lưu yê rì bà lưu phô nhì vô chá tà lê nghe nghe yê
ê bà cho phong chi vô cha thế này rồi lúc cam gồng này cao này cao cái bông ạ cam gồng ngồi ya si bù thà tu lo lo cả mà thì lo tren phiền thà ra ai đây thì cao cái bông soi soi ra cô đi ăn này ăn được thì lại bà phải phải cao cái bông này lo cha vậy đi thì lo tối nay xí được không rồi cao cái bông soi ra na cái miếu lên trên trên này thì qua mà lâu lâu chả để lâu thiên à, ở đây giờ một tuần này ở đây chỉ nhóm bị lập rồi, lúc qua giờ xin đi để cam gồng đi, mà khán giả bên này, để ăn thâu đi để ra, cô lấy tuổi giờ này này cam gồng cũng xong bị rồi, nào mà giờ mới hạ được, cô rồi lúc bao lúc, lúc này giờ đó đi. Ở tuổi sáu mươi lại thế này, mà ta nết đi cả hết đồ à, cà ri cả nuôi trâu với thà, à cũng lên đuôi giá này để cám gom ai ôn đi cô, xong về bi rồi, nào mà nào mua mà giá này, ở đây cô rồi, mấy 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 này bi to mà đi ra này, nào mà khán giả mà con ngủ con nghe bông đuôi cô rồi lố lố mà đi ra này, mà chú ra cho bạn này được. Tụi gà sống mà tụi gà lưu lưu bèo ra. Ê lưu bèo ra dì hàn đi gà tụi gà bông ná ưu dì thêm bì rộ bà lưu trông bèo nhà rộng sọ. Nà khó mê yàm dì mà nà tàn nê dì gà hê đùa gà lì gà nụ đà vò mà. Ú bông ná dì ngà rù hà lê dùi chà rè kà mù gò ai yung hù sông bè bì rộ nà mù hà chán thà bù trè lông nì chà rà mù hò bù rè tụi gà rộ ngà rù hà nào mà khán giả nhà này nè, ai ở đây cũng sung khoái bi rồi, à khu lễ tuổi bố hoa mà, xin nó luôn nhìn cha nè, anh đi thay khu yao ngã ru chú ra đi ra đó, lễ tuổi bố hoa ngã ru hoa bù lễ tuổi cha, xin nó luôn ý cha nè đi ra đâu mà cũng yết sĩ bộ ngã ru chú ra đi ra đó, ngã ru hoa nào nào bố hoa rồi lâu đi làm hậu phu, thì bố hoa cha nhà ta đó. Cảm ơn ai ơi, kinh nghiệm sinh viên đi vô đô lâu này đáp sẽ để. Cả lý cả hi về mình đó, cả mà tôi em nhớ so với cả tôi sống mà thà ra xí đấy. Cảm ơn ai ơi, nên so ra đấy. Cả lý cả, ở trên này khu khán giả bị mà chú bê ra. Chân chân gì chú ya ra mô phù. Cảm ơn ai ơi, nên so ra chân chân gì chú mê ra vô. Chị nè khu, đánh đá được khu. Đánh đá được khu chả mà tôi khán giả lâu dạ lại bỏ. Tức bình đối với sáng nào mà bè khu chả chén khu đi đi bì rồi khu chả chén xa lâu dạ làm hậu phu. Cảm ơn ai ưu ni mà lê bè nhá sọ bè đá đi à lê đuôi mẹ chá rè cảm ơn ai ưu ni mà rè bà hư đâu khá khán giả vô chú ra ra thì mẹ đâu khai yếu lạ vị. Ở đây, lưu đi hạ, đi dân em nhạc. Xe đâu khá miêu miêu yên sai bí rộ. Đi bên anh nhà mà, toàn là lâu xa vị, xa vô đi ra ra, bà hát rết đâu, cảm gồm đâu. Ở đây chê mà khán giả hạ vị là rồi, bé khán giả hạ mà đâu. Bái xa nhà mà, xa hạ mà lý. Bái xa mẹ nhà ghen lâu lý hạ ra đi hạ, mẹ nhà gì. Ở đây chúng tôi tận đây thì các khu lệnh nghe nhà làm hậu phu, đó, khu nhà khu chợ trên lệnh nghe chú khán giả làm hậu phu, thì lá công mà lá gà lấy thâu bì rồi, xa nhà mày hả? Đó là lông nông xe đâu có khám bì rồi xa nhà mày, phổ hóa mà, sống cả bì rồi, lúc sống bì rồi đi ra là hả? Chẳng là tôi khai giáo vô sổ bí bố á mà đâu sổ này chả. Ê là đi hả, chá chén chú yá ra mà hú rẻ. Chế lưu ngăn đâu đẹp bố gù đi mà lê dì rẻ mà sinh sinh yá yá bê mê bà mà nè ngá xa. Bà lô xa ra nó bất sẵn yá chân lô. Á lô hả, thì á lô lô nì chá ra hả, thô khá nè bè yên sài bí lô nì chá ra lê. Ê đi lô nì rẻ chê mà chẳng là tôi khai giáo ra mà hú rẻ. Xin sai vi lâu chả ra con.
ấy là giống một cái lý cả được biểu là, cứ chơi chơi mấy nhà u chơi xong rồi đấy, đi ăn thâu thà cho rồi, ấy là mà u cứ đi ăn thâu cứ xây nhà nhà này, đã bộ tan đấy thì gặp sẽ được, chỉ là số lượng là bao nó, ấy là giống một miếng so với cái cái của mình cả, cám mà số đấy, cám của ai cũng đi hà đấy, sao ya phơi ya này đâu có đi mía đấy, bên mình xem mù đi mía đấy. Thì cảm ơn ai yêu nì mà lê bê Ấp dịnh nà xa rì gà lòm nhá rì. Nhà sọ bì áyê tì á rò gù nà lòng tuyên nà gà rò. Tàn đê thị gà. Ấc khu tì á chênh, khu bè kù rè khán giá lù yà rì. Á gà lì gà, Ấc chê mì vi, Ấc khu lò, Ấc khu yà rì. Ê hì bàn tì gò, Lá jì vá, sàn jì zà mà lù, phê gò bèo lù yà rì. Ở bên này có mấy vị sư thầy nào luôn này cũng đi theo mà, sau ông bố sống thà luôn nhà đấy. Bây giờ đang về đi đâu vậy như thế? Ở đi bên nhà tham gia đại bồ tát này, thế ai ấy nhà đâu cũng có được khán giả này nhà đấy được. Thế ai ấy không nói đi nếp bắt đầu bị rồi, sáng này cả trung giang bị rồi tự biểu lại đó. Thế ai thâu đại cả mà thế cái? Tân lễ thi cả lễ đuổi trả đấy bố, cảm ơn ai ở nhà lễ đuổi mình trả u bố, mà khán giả ở bên này sáu buổi thà ra đi đi đó này, ba má mình lâu ra đi xí đấy, đâu khai đi nhà đấy xí ra, xem nhà, ế luôn, nhà này xem nhà là tôi ở sân nhà này, sân chim mẹ này này xem nhà này để khai trả đó, xây ở mà xí đấy, mà nói gì à, ba lâu đâu số, đi đâu ông khai biết đâu à? A phụ gì sợ đó, bây giờ lại chọn thuê này đó, khảo nghiệm này đó, khảo nghiệm lại đây cái gì đó, tu mấy gì à, xem bác có thi đấy, nhớ, xem bác có thi bị, khảo này xem bác có thi bị, khảo này nghiệm bị, sĩ quan này lo lên đâu à, anh ở đây này này, xã hội thấu, tiêu vi ta khang, nà la đi nà, nà la đi cả hậu trạm biết đâu à. Vì lúc ngủ thế bên này để khá chá rồi, nó phú cho lì à, tôn cho bố là, ở trong lì thì tôn cho bố là. Ê nhau đó mà, mà nó chỉ chí lại bố. Vì lúc ngủ thế bên này lưu xin, nó phú mà, ở trong lì tôn cho bố là lì. Ê đi lúc lúc đó, vì lúc ngủ bên tiền bí rồi, nó phú cho lì, nó phú mà, nó, ở trong lì tôn cho trong bí rẻ, trong là ông. Số lưu ra, để biểu khai để cứu rồi đi về xử để đi về bỏ đi. Nam này lại đã biểu khai để xử bi đó. Biết lâu bên để bi đó. Tao huế gì thâu bi đó thuê toa đấy. Ấy mà tôi gặp bà biểu rồi rồi. Đó. Cứ rồi đó. Biểu lên nam lên. Ấy đó. Nào nhà anh cứ rồi đó. Cô ăn cô khăn nhau bi đó. Xử bi đó. Tôi gặp lúc biểu bi thuê toa. Thế lâu nám lê rè cú rô rì. Cái lâu chênh ăn lâu chênh ăn mà bèo rô bú. Tu là đúng là lê phô dì ông sông là rà. Lưu chí sạc á xuyên nà lù nghe đi nà lê ạ. Nà thao nè sô bì rô. Phô dì ông sông là rà. Phô dì ông sông bì rô. Tu là nà bà là chà rà bò. Rà cú rô rì ăn lâm khả nè khá chà rà. Sê tù bì rô. Tàu huê dì tà thao thao nè. Thuê tòa. Sáng đi ạ miên nguyên yào đè. Bèo đè khá chà rà. Tựa, cô yong phiêu tỏa ra bỏ nó. Sáng này ở đó đã mạnh nát lùm tí vụ. Bọn nó phô dì đi ông lạ vì nó tự rụ bió rè xóa ra lâu phê, mạnh thả. Ê đó ý hắn hồ đi à, ấy bọn nó ý thuốc hoa tỏa ra khả mạ, nhá xóa bia xì tỏa ra. Tỏa bì, nhá xóa bia xì mạ, tự yếu tự tình thay vì nó phía ngủ thì chóng xấu chả ra. Xì bia ra thì vì nó được. Thì mà lắm các anh em mà để giá trên này đâu ông nó phú gì điều giáo là đẹp giá đấy có người là ví dụ vậy chỉ được hà thông thà đấy san du san chết đi thông thà bị rồi thế này gì ô cô ô thà đấy ở đây giờ là chi vi lúa là công công này hô hề đại này ở đây sưu biên miên này ở đây sưu biên miên này tu hà khi tập hành ta trong huy yêu cái bị rồi. Tại vì rồi rồi thì giáo là đấy, giáo là vì tôi học giáo đấy.
cô rô rô ngay ngay rì xì chà tì rè sà bè nè tò nù bì rô bà thà mà yuè mà xì rô kàm gông ayu nì bò mà bà bì lù mà khán giá chà rà lè cô rô rô tù kàm gông ayu nì hù khán giá chà lè tùy chà rà hù sông bè bì rô nà hông khá mà yà rè à tùy cô rô rô mai mai kà ngà mà lâu chà nè lù tù bì rô lạ bìo rè lạ bìo rô rì rô rô gà tông bìa bì rô bìo lạy bà rè cảm công ai ở nhà ta lấy đôi mà trả ra nào cũng đẹp hết đấy ngã rồi chân đi ra đi ra đi à khu chân khu ti à khu ya khu chân là khán giả đấy xơ ra cô từ bây giờ rồi à trông nhà biểu số lại bà đấy ở đây lúc trông nhà biểu số đấy cả đi bộ na à phu gì à không có nhẹ bị xả thâu bị rồi biểu biểu toàn gì đấy bọn nó lấy à thâu bị rồi nhà lâu như bên trên lại đấy cả nó phu cho mà ở trong như đâu nó tháo bì trong huế gì thì tháo tháo này bây giờ bì rồi thoát khỏi đó vào đấy được tôi miền này đâu nhà sao bây giờ sao đẹp không à nhà sao bây giờ đi đâu bị quỷ bị mà nó ở là mấy nó xin là bầu nam họ phu đấy bầu nam ô gì họ phu mà đó ít đó bà bì mà ta hà say ông mà xin để mà nó về đúng mà cái vui sẽ khu cái mà ai đó mình nói biết gì mà mình nói vậy ở đây nhà này lúa mà còn lại ở bên đó nó sẽ đạt được sự đề được nhớ so với cái hàng này của mình cha bên đó thế giờ mà cô khu lục họ lại đây giờ đâu cả mà trái khi giờ đó đi ra nè cảm công ai yêu nhau phải bỏ lại để đấu khai để chọn tin này để bộc cụ hạ để cảm ý tu to sanh tu cả thân nam ý à cảm công nhau phải lại để đấu khai để miền thái để bộc cụ hạ ấy cảm công này bỏ mà bê lô lô bị rồi sẽ quên ra rồi mà đấy thì cảm công ai yêu này trong nội đấu khai yêu để sửa tì thà bị tì thà để bộc cụ hạ bê lô lô bị cảm công ai yêu này bỏ mà sẽ nhớ bà mà đấy đấy cảm ý tu to sanh du cả tháng, đam mê à, u bơi vui đi đồ ăn tiền ngon đi lo kì, cám ơn ai ông sư ra lo cả lưu đi hết tuyệt đại à, mẹ mồi à, cái gì à, xuân nhiều nhiều lu, nhiều ai nhiều lu phiền đi đấy, thà cho mu, nào lại để bốc cụ đi à, ai cám ơn ai ông nhiều sum bảy bộ tuyệt, chưa sao ăn thâu đi ra ra đáp phiền đấy. Để ở trên nào, phá đuôi trên nào nó sao? Cảm công ai ông đi hùng sung bề bộ, cảm công ai ông mà đuôi đá này để xây đi biểu kế mua nhà đuôi để ở trên này đó. Cảm công ai ông đuôi đá lúc xin, thuốc hay ông ấy sửa tì chả, ta cho ông nó trên nào luôn. Nhớ sao bây giờ, xe hành đi hùng thì được khó lại đấy. Ấy rồi, thì chế mà nó đã bộ này ông xong là đó phải ăn này đây em mới cái vụ thì chế nó tốt đang được khu mà đó tất cả đại tỷ là vật đi số đấy dù đi mà trên đâu đi thay này chế mà ở đây mà ai đó mà xin tâm mấy đi số đó nhớ so với ai ni mà thì ai đó mà chỉ cần chú cô ăn thâu bì rồi ni đấy thế ở trong này là sinh tâm đi cả, thà bà này đi đấy cả mà, ở truy bỏ là đấy, bà truy bỏ là đâu số, ngay vậy, xây áp sinh đấy, nhớ so với hà, thế cái cụ mang gan ra đi đấy, bố cụ tu miệt phiền luôn, ngà hà giả trở lại đó, nhớ so với hà thà đấy, đi ra cái này, mang gan ra hà thà ra phiền luôn. Mà mang gan ngã hốt hà đấy, tâm bao nhiêu niệm mà, ngã gì hả vậy là đấy, giá trở lại đó, ngã luôn này, đủ được quá, để ăn chém mồi chém mày gì hẳn rồi, cô chén đi lại này, biết chỗ nhà đấy, chén ngon này, xí chả đấy, ở đó đuổi lại về ngã đuổi, giá trở lại đó, xe ga lên xe ga, xe ga lên xe ga gì xe ga mà. À đủ chế mọi chế mày bốc gùi ra lại cố chân thì là để nhập biết số nhà ngã đuôi càng con lại thả lực thì á thôi nhà này tôi sinh ra mi đẹp mà
มันน่ะจี้ล่ะရှင်သမိတ်တိရဲ့စိတ်အကြံကိုတည်ပြီးရှင်သမိတ်တိစီရောက်လာတယ်ရောက်လာပြီးတော့ဒီစိတ်ကူးအကြံစီတွေပျက်စီးသွားအောင်ခလန်းလန်းကနာကြောက်မဲ့ဖွယ်အတန်ကြီးတွေဖြစ်ပေါ်လာအောင်ဖန်တီးလိုက်တယ်ဒါဖះစီလာတာတော့မဟုတ်ဘူးသူကရှင်သမိတ်တိစီလာတယ်အဲ့ဒီသူလုံးလိုက်တဲ့အတန်တွေကမြေပြိုးနေတဲ့အတန်မျိုးပေါ့မြေကြီးပြိုးပြီးတော့လာတဲ့အတန်မျိုးတွေကိုသူဖန်တီးလိုက်တယ် အဲ့ဒါနဲ့ရှင်သမိတ်ဟာမြေကြီးပြိုတာပဲဆိုပြီးတော့အကြောင်းတည်းဖို့မြတ်စွာဘုရားစီသွားလိုက်တယ်။သွားပြီးတော့သူ့ရဲ့စိတ်ကူးကြံစီမှုအကြံဖြစ်တာနဲ့မြေကြီးပြိုတယ်လို့အကြောင်းပဲဖွယ်အတန်ကြီးကြားတဲ့အကြောင်းကိုရှောက်လိုက်တဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကသမိတ်တိအဲ့ဒါမြေကြီးပြိုတာမဟုတ်ဘူးတဲ့။မနတ္တကမင်းကိုအသိဉာဏ်နဲ့ယူပြင်းအောင် ပြစီရှုပ်အောင်မင်းအလုပ်ကိုနှောင့်ယှက်ဖို့လာတာတဲ့သမိတ်တိမင်းအဲ့ဒီနေရာပဲသွားပြီးတော့တရားထုတ်တယ်အဲ့ဒီနေရာမင်းနဲ့တင်းတော်တယ်အဲ့ဒီမှာပဲသွားတရားထုတ်ဆိုဒါနဲ့ရှင်သမိတ်တိကမြတ်စွာဘုရားကတော့ထားသွားပြီးအဲ့ဒီနေရာသွားပြီးတော့တရားထုတ်တယ်သူလဲရောက်ရောက်ခုနလိုအတန်ကြီးကြားပြန်တယ်ဒုတိယအချိန်ကြားပြန်တယ်ဒုတိယအချိန်မှာလဲ ရှင်သမိတ်တိကစဉ်းစားတယ်အဲ့ဒီအတန်ကြီးကြားပြန်တယ်အဲ့လိုမနတ္တကအခုလို့ရှင်သမိတ်တိကိုနှောက်ရှက်ပြန်အတန်ပေးပြီးတော့နှောက်ရှက်တာအဲ့လိုနှောက်ရှက်လိုက်တဲ့အခါမှာရှင်သမိတ်တိကဒါမနတ်လုံနေတာပဲဆိုတာဖះစီကသိလာတော့ဘလို့တုံ့ပြန်လိုက်တုံးဆိုတော့ တတရယဟံပပ္ပစီတောအကရသမနာခရိယစေယုံမှရှိတဲ့မာနငါဟာယုံကြည်ခြင်းနဲ့လူပေါင်းကထွက်ခွာပြီးတော့ယဟန်ဝတ်နေတာဖြစ်တယ်ငါဟာတတိယတတိတရားရဲ့တန်ဖိုးပညာတရားရဲ့တန်ဖိုးတွေငါသိတယ်ငါစိတ်ဟာလည်းပဲတမာတိစွာနဲ့တည်ငြိမ်နေတယ် ကာမံကရတုရူပာနိနေဝမံပြရေတတိမင်းလုံးချင်တဲ့အတန်ဒီဖန်ဒီကျင်တာတွေဖန်ဒီနေဝမံပြရေတတိငါ့ကိုစိတ်ပြည့်အောင်မင်းမလုံးနိုင်ပါဘူးတဲ့မင်းဘယ်လိုပဲချောင်းလန့်ချောင်းလန့်ငါမကြောက်ဘူးလို့ဆိုပြီးတော့တုံ့ပြန်လိုက်တဲ့အခါမှာမန္တကြီးကရှင်သမိတ်တိဟာငါလုံးနေတာမှန်သိသွားပြီဆိုပြီးတော့စိတ်ပြည့်လက်ပြည့်နဲ့ပြန်လေးထွက်ခေါ်သွားတယ် ဒါလည်းပဲရှင်သမိတ်တိကိုလာရောက်ပြီးတော့ချောက်လန့်တဲ့မန္တရဲ့တွေ့ကြုံအဲ့ဒါလိုမန္တဟာချိန်ချင်းလာပြီးတော့ရသော်ဘုရားကိုလည်းနှောက်ရှက်တယ်ရသော်ဘုရားရဲ့တပည့်သားတွေကိုလည်းနှောက်ရှက်တယ်အဲ့ဒါလိုနှောက်ရှက်တဲ့မန္တသားကိုဘုရားကလည်းတုံ့ပြန်တဲ့တပည့်သားတွေကလည်းတုံ့ပြန်တယ်အဲ့ဒီတုံ့ပြန်ချက်လေးတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ပြီးတော့ထားတာဖြစ်ပါတယ် တရားချက်ကိုသူတော်စင်ပြိဋ္ဌာန်ပေါင်းတို့ရဗုဒ္ဓနဲ့မြတ်ဖရာနဲ့မနတ်သားအကြောင်းနာယူမှတ်သားကြရသဖြင့်ဘောဓုတရရရှိပြီးမြတ်ဖရာရဲ့တရားဓမ္မနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြီးညိုပွဲရတရားဓမ္မရဲ့အနှစ်သာရကိုသိရှိကြရလို့မိမိတို့ကိုယ်တိုင်တရားဓမ္မကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအထောက်ဖို့ ကျိုးစားအထောက်ရမှာဖြစ်တယ်လို့ကိုယ်စီကိုယ်စီမှတ်သားယူကျိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။အာမေန်။အာမေန်။ရှိစေချင်ရှင်ဖေယ။ရှင်ဖေယ။ဖေယရီတော်တို့သည်ဖေယရီတော်တို့သည်ဓမ္မအသိဉာဏ်ဓမ္မအသိဉာဏ်ယရှိမှတ်သာလျှင် နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမြတ်မောပြုနိုင်ပါသောကြောင့်မြတ်မောပြုနိုင်ပါသောကြောင့်ဓမ္မအတိညာဓမ္မအတိညာရရှိစေရန်ရရှိစေရန်ရှိသင်ကြလျေရှိသင်ကြလျေဓမ္မသဖြင့်ဓမ္မသဖြင့်ဆင်းရဲခြင်းပါဆင်းရဲခြင်းပါပြုလို့ကြ၍ပြုလို့ကြ၍အဘဒ္ဒဒါနာအဘဒ္ဒဒါနာ
dhamma dana ya alu ro go pe lu ja ba go i ya ro myat go yuti le myat swa mamat dana ayun tha le na ja ja ba go i ya ro myat go tadava wotu สุสุรุภิสุสุรุภิปูโซจะบากุอิปูโซจะบากุอิยะนิยะคุยะนิยะคุอาทุปิโลจายะโตอาทุปิโลจายะโตอีกัมมุอีกัมมุอีกุโตสุสุติอีกุโตสุสุติเนิบันฉันตาอิเนิบันฉันตาอิอะจองทอบันอะจองทอบันผิดบาสิตะรีผิดบาสิตะรีอีกัมมุอีอะโพวากะโก อภิเยภาอภูภวาเสยตมามะสาวีเสยตมามะสาวีกวาดุกวาตาตันตวะมะอะตุอาตันตวะมะอะตุอาอะญะอะญะอะญะวิงะวาโกอิวิงะวาโกอิกุตุอะญะกุตุอะญะโพธิยาจะกุณฑิภิเวโพธิยาจะ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြသည်ချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းအာရုံချာချာသမျှအမျှအမျှအမျှရုံးကြပါ